Ok, nyob zoo yom, hnub no kuj rov qab yog ib hnub tshiab lawm thiab tshwj xeeb na. Hnub no kuv yog Tsav Yeej ces kuv kuj ho los tham rau ob peb lo lus nyob rau hauv social media no ces npaj no mas zoo li kuv tau ib ceg nrog tw lawm thiab os. Ces kuv kuj zoo siab txais tos cov uas lawv nyiam los nrog kuv caij nees na, ces tam sim no txiv nees khiav saum taub hau no lawm. Ces kuv los tham qhov no mas yog tib no mas yog kuv yog lus thov txim na. Qhov thov txim no mas kuv thov txim rau peb tsoom niam tsoom txiv, tsoom tij tsoom viv, tsoom hlob tsoom yau, tsis hais tus laus tus hluas, nej cov thoob tsib tog nrog tsib meej tsib xws uas nej nyob ncaj ncaj nruab nrab ntug yom. Sawv daws kuj los mus nyob rau social media no tuaj nyob raws kev phooj kev ywg, raws kev lom zem, tsis xav kom muaj plaub, tsis xav kom muaj ntug, tsis xav kom muaj xaiv, tsis xav kom muaj lus. Tab sis zoo li xyoo 2024 no ces zoo li zoo niaj rov zoo xyoo los kuj tsis niaj rov tsis xyoo thiab. Mas sawv daws kuj muaj lus sib cov nyom ntau tsav ntau yam, tsis paub tias tom vaj tom tsev ne neeg ho muaj zoo li cas yom. Tab sis nyob rau social media no no ces zoo li tej tug meej pem kuj meej pem, cov tsis meej pem los zoo li ua nruv zus los mus tsis meej pem na. Ces hnub no Tsav Yeej xeem Yaj, kuv yog Tsav Ntxawg tus tub, es kuv kuj los mus tham me ntsis lus tsuam tshuam txog rau ntawm nim no pheb Nuj Nplhaib Kws Lis thiab tus tij laug Tony Sky nkawd qhov npa ham uas nkawd muaj qhov teeb meem no, kuv tsuas yog los tham txog hais tias yuav ua cas peb thiaj daws tau lawv no xwb. Mas kuv kuj tham hnyav mus rau ntawd ces tam sim no kuv kis toj kis pes lawm na, mas lom zem kawg nkaus rau sawv daws lawm. Cov nyiam nyiam plaub nyiam ntug nyiam xaiv nyiam lus ces tam sim no kuv yog tus nim no kauv lawv caum kuv lawm os. Es kuv yuav los mus tham me ntsis no ces zoo nkaus li uas ntshe yuav nrov qhov kuv xav kom zoo es kom tua dej tua taw kom ntsiag twb to los zoo li uas nws yuav tsis ntsiag twb to na. Yuav nrov zuj zus tuaj vim rau qhov hais tias kuv los mus tham kuv qhov ntawd tawm xwb. Ob tug pub kiaj no twb tsis tau vij sij auj tuaj rau kuv kom kuv nrog nkawd tham zoo li cas. Tab sis kuv ntseeg tau tias yog Kws Lis thiab nim no Tony Sky nkawd nkag siab qhov kuv lo lus kuv hais tias leej twg daws tsis tau los zaum no kuv thov kho nkawd es cia kuv kho tsis tau ces kuv muab txoj sia coj los tam nkawd no. Lo lus tseem ceeb neeg txais tsis tau li xu tag lawm yom. Ces zaum no muaj ntau tus txiv dev lawv yuav los mus caum kauv no na, ces kuv yog tus kauv khiav hla hauv nim no YouTube lawm na npaj no. Ces cov nim no txiv dev no yuav caum tus kauv no seb lawv yuav tom tau tus kauv no noj los yog hais tias ib pliag cov txiv dev no yuav ntog pawg lug na. Tam sim no kuv hais no mas kuv hais rau cov uas tsis tshua txawj hais lus xwb ces lawv peb kuv muab coj los nyob tuam yeej xwb tsis yog cem lawv tias yog dev no. Lawv mas lawv yog cov uas ib nqaij ib nqag ne, ho kuv yog nqaij lub sij hawm no na yom, ces kuv yog tus kauv khiav. Es nim no lawv caum tom na, ok. Es zoo ib yam li peb nyob ntuj qub qab ces peb yeej yug tus dev pha yom, cov dev no twb cov dev txawj txawj caum kauv xwb na. Ces tam sim no kuv muab coj los piav qhia sawv daws tias kuv yog tus kauv khiav rau nim no sawv daws caum na. Cov zoo, tub YouTuber zoo ces lawv nyob lawv vaj lawv tsev ntsiag twb to lawm, tab sis tam sim no cov tub YouTube uas nim no lawv hais tias lawv zoo zoo no tab sis mas kuv tham tawm hais tias tsis ntees mus rau cov tsis ncaj plawv tsis ncees, yog hais tias leej twg yog tus siab tsis ncaj plawv tsis ncees es kom nrog kuv tham, kuv tsis cais leej twg, kuv txais tos thoob hav txhua tus no ces npaj no kuv laib ib ceg nrog tw lawm ntag. Ces yuav ua rau social media no nrov doog daws, tiam sis mas kuv los mus ib nyuag tham qhia rau cov niam cov txiv kev txwj laus neeg, cov thoob tsib tog nrog ob cab peb txhais pem toj nram hav, tiam sis kuv tus Tsav Yeej no kuv nyob tsis muaj koob tsis muaj npe, tiam sis kuv yeej nyob muaj chaw, kuv tsis tau nrhiav plaub nrhiav ntug rau qhov twg na. Ces zaum no kuv pom tau hais tias peb tus tub thiab tus ob tug kwv tij no nws muaj xaiv muaj lus lawm, tsis muaj tus pab tsis muaj tus hais, ces kuv thiaj li los mus hais lus rau thiab kuv yeej pom tau tias nyob rau social media no cov uas heev heev no ces yeej muaj cov nyob rau hauv no coob tus lawm na. Mas tam sim no kuv thiaj los tham qhov no tawm, mas kuv thov txim, kuv tsis xav tuaj ua ntsuav mam rau hauv social media no kom nrov ntsoog qas niab, tiam sis li cas los xij, leej twg nkag rau hauv lawm ces zoo li qhov uas nim no video kuv twb xub tham ntxov ntxov puag thaum lub sij hawm uas 2024 pib kiag kuv hais tias thov sam hwm rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nkauj muam nraug nus tus hlob tus yau, kom peb txuag ncauj txuag lus es nyob ntsiag twb to, tsis txhob mus ua ob tug lau qaib sib ncaws rau hauv xaim vias no. Yog peb tsis mloog peb mus ua ob tug lau qaib sib ncaws hauv xaim vias ces ib pliag thaum no koj tsis nco qab lawm ces koj yuav nrau kom yeej xwb no na. Mas npaj no kuv twb qhia rau sawv daws tag, ces twb muaj muaj xaiv muaj lus los kuv los cheem ob peb zaug tsis tau lawm, ces kuj ua ua rov qab ntsiag tag. Tab sis npaj no no ces kuv los mus tham txog ntawm qhov uas nim no Tony Sky thiab Kws Lis nkawd mas kuv yeej tias kuv paub hais tias kuv tib leeg thiaj li daws tau qhov no no kuv thiaj tau hais na. Ces kuv yeej yog tias los khav theeb ua txiv lawm ntag, xav pom tias qhov no pom daws tau tab sis kuv tham qhov no mas sawv daws hnov lawm ces nej txhob xav li cas. Zaum no ces kuv yog tus kauv khiav rau nim no cov txiv dev no caum tom seb leej twg tom tau nqaij na. Es kuv los mus sam hwm rau sawv daws thiab thov txim rau cov kwv tij neej tsa cov hlob cov yau, nej cov niam cov txiv nej twb tsis xav hnov tsis xav pom tej niag lus sib cav sib ceg no na tuaj txog rau social media no ces tsuas yog tuaj hais lus xaiv lus ncua lus plaub lus ntug xwb na yom. Ces yog li no kuv thiaj los mus ib nyuag tham tawm ces kuv thov txim rau tus hlob tus yau txhua tsav txhua yam nyob social media no. Nej hnov kuv cov lus no los yog nej tsis nyiam hnov no ces thib no Tsav Yeej los lawm ces Tsav Yeej yuav los mus saib cov no seb ntse npaum li cas ntag na. Lawv txhua txhua tus mas lawv tias lawv tuaj nyob teb chaws Amelikas tim no mas lawv ntse heev no na, mas lawv paub txoj cai tim no zoo heev no. Es kuv yeej hais tias tu siab ncaj ces kom nws tau qhov kaj, tab sis tu siab nkhaus ces kom nws tau qhov tsaus no tsam tam sim no na. Qhov tsaus no mas tsis yog hais tias kuv yuav ua li kwv li hais tias yuav tso dab tom no, kuv tias ok, peb mam xyuas txoj kev ncaj ncees tawm tuaj seb kuv tus Tsav Yeej no kuv daws puas tau nim no Tony thiab uas nim no Kwv Lis nkawd qhov teeb meem na. Tab sis kuv nyuam qhuav kom yog leej twg txawj ntse tshaj kuv, muaj peev xwm tshaj plaws nyias tawm los mus ua ntej kuv mam lawv qab no xwb. Lo lus kuv hais tab sis mas cov no ntse hla hlo li lawm sab tod ces lawv txais tsis tau kuv cov ntsiab lus lawm mas lawv muab kuv cov lus coj mus tham thoob hauv lawm ces lom zem kawg nkaus uas kuv nrov kiag zeeg no thiab na. Mas yog nrov lawm mas npaj no kuv tawm los mas kuv yuav ua kiag li kuv tus tij laug Nyiaj Tub nws qhia kuv na. Tij laug Nyiaj Tub mas nws yog ntsuj plig lawm xwb lub sij hawm no. Thaum nws ua neej nyob nws yog tus neeg ncaj neeg ncees, yog toj xeem Kaus Npas Das Nyiaj Tub Yaj nyob rau tom Stevens Point tod na. Mas kuv kawm kiag nws txoj kev zoo uas nws hais rau kuv hais tias xav kom kwv tij neej tsa nyiam kuv xwb no na. Yam twg yeej tsis tau cem leej twg, qhov twg tsis tau ua dab tsi rau leej twg li, hais lo lus zoo xwb no mas kuv pom tau hais tias kuv tsev neeg kuj tsis phem thiab. Cov phem kuj muaj thiab ntag, tab sis kuv tuaj nyob rooj teb tim no, nej leej twg paub txog Nyiaj Tub Yaj ces yog kuv tus tij laug ntag. Nws nyob nws tsis tau ua plaub tsis tau ua ntug rau leej twg, nws yeej qhia hais tias yus ua qhov zoo kom teb chaws nyiam xwb no. Tiam sis kuv pom tau hais tias cov uas nim no tsis nkag siab no ces koj tseem ua zoo npaum li cas los nws lub hlwb ntawd fee rau tom dab sab li qhov kuv tau hais lo lus no lawm xwb. Mas zaum no kuv yog tus kauv khiav rau cov uas nim no ntse ntse nyob rau tom YouTube no na, cov uas ib nqag li kuv hais ntawd. Kuv yeej paub tias cov nyob zoo zoo muaj coob tus lawv nyob tom vaj tom tsev tos xwb, zaum no Tsav Yeej tawm los lawm ces kuv tsis tau cem lawv li os. Tab sis kuv tias kuv ceeb toom rau txhua leej txhua tus kuv tej kwv tij neej tsa, nej hnov lawm los nyob ob caj peb txhais ua qhov ncauj qhov muag ntsia seb thaum kawg kiag nim no peb cov no leej twg yog tus yuav yeej na. Kuv muab ko rau lawv tuav tag nrho lawv tsis tuav lawm os. Mas tam sim no kuv tawm los hais tias kuv tsuas tias sam hwm rau txhua tus, nej txhob ceeb txhob ntshai. Kuv tsis ua phem, kuv tsis txawj ua dab, kuv tsis txawj txiav plaub tsis txawj txiav ntug, tiam sis kuv paub hais tias kuv yuav ua dab tsi kuv lub luag hauj lwm sawv tawm tuaj lawm na. Es thov saib hais tias tam sim no lawv ua li cas rau kuv, nej pom los kuv kwv kuv tij nej txhob mus kov txog li na. Yog nej yog neeg dawb neeg zoo ces ntsia ntsia xwb. Yog nej xav kom kuv nrov ces pab share mus kom thoob plaws ntiaj teb no ntag. Zaum no yuav nrov ces kuv tij laug Nyiaj Tub nws yeej hais ib lo lus tseg os, kuv nco ntsoov hais tias thaum lub sij hawm uas nim no lawv sib tw pab thav nav yom, es tij laug Nyiaj Tub yeej hais tias tsis xav ua nom los zoo nkaus li lawv pheej txhawb txhawb kom yuav ua nom no na. Ces yuav sawv los mus hais no ces kuv tsis xav kom kuv nrov los zoo nkaus li uas kuv pom zoo nkaus li Kwm Lis thiab Tony Sky nkawd qhov no nws yuav puas tsuaj puas txhua txog qhov yuav sib ntaus sib tua txog qhov ploj qhov tuag lawm kuv thiaj los mus daws qhov no xwb. Tab sis ob tug tswv no nkawd twb tsis tau hu tuaj rau kuv ncaj qha hais tias yog koj muaj peev xwm npaum koj no, wb nrog koj tham nrog sab laj no. Qhov no kuv xav txais tos nkawd hais tias yog nkawd chim chim npaum li ntawd tiag no ces kuv tus xov tooj kuv muab tso rau nkawd kuv tham, tab sis kuv xav kom nkawd hu tuaj nrog kuv tham nrog xab phaub kiag. Yog kuv twb pam xeeb hais tias kuv hais mob Tony Sky vim rau qhov tias kuv twb xav hais tias koj twb yog tus tham YouTube saum no, koj twb yog tus cem neeg ntau leej tshaj, kuv hais lo lus no rau koj ces wb sib phim nkaus xwb na yom. Es kom koj tawm tuaj reach out rau kuv es kuv yuav nrog koj tham. Ho Kwm Lis los tib yam thiab, tam sim no Kwm Lis ntsiag to tab sis mas tij laug Tony koj kuj los mus tham lus rau kuv lawm, kuv tsis tau teb koj, rau qhov tias tam sim no mas kuv hais tias koj yog kuv tus patient, ho kuv yog koj tus doctor xwb na. Ces lus zij lus nkhaus kuv yuav tsis pub hais hnyav rau koj li ntag, rau tias koj tseem yog tus patient mob mob ntawd ces kuv tseem yuav take care koj. Ces qhov no mas kuv hais tias tij laug Tony, koj tsis tau paub hais tias kuv hais hnyav rau koj, tab sis koj twb tsis tau paub qhov swb thiab qhov yeej, koj twb los mus ntxo kuv me ntsis lawm. Ces tus neeg yuav pab koj tsam yog tus cem cem koj no ntag. Kuv kawm kiag li koj tus no thawj loj tshaj plaws, koj tias nej peb tug khov tshaj plaws ces yog nas no na, tus me nyuam nas moj txi na, tsis yog nas txom fav, tus me nyuam nas moj txi ntawd ces tam sim no nws los txob tau plaub lawm thiab na. Nws mus lob lawv poj lawv sev lawm, kuv tau evidence txaus nkaus lawm, yog tias nas koj tuag ywm ces tuag tuaj ywm mus. Zaum no kuv yuav qhia kev cai rau koj tus hov tshaj plaws os. Qhov no mas kuv tsis tau cem koj tij laug Tony na, koj hais tias nej peb tug no heev kawg nkaus no ces nas, kuv tham koj xwb sis nas tawm tuaj lawm ces kuv yuav ntaus tus me nyuam nas no tawm tso. Koj nco ntsoov nas, koj mus zob rau lawv plaub, koj mus cem lawv poj lawv sev lawm, kuv tau evidence txaus nkaus, yog tias lawv tsis hais dab tsi lawv nrauj nyog tseg qaug lawm ces koj dim cuab rau qhov tias tsis yog kuv teeb meem na. Kuv twb tias ua neeg siab zoo thiaj tau ntuj ntoo siab phem ces ntuj lem no zaum no kuv los hais nej, nej cov no cem cem neeg na, kuv ntsiab tau koj txoj hlab pas lawm na, kuv tsis tau tso koj tseg na. Koj qhov evidence koj los cem hais tias kom lawv coj, yog lawv yuav nyoo koj ces coj lawv tus poj niam tuaj rau koj tsoob no puas yog lus? Qhov no yog ib qho koj ruam ruam na, kuv tsis xav kom nej ua li ntawd tab sis npaj no kuv tawm los lawm ces kuv tshum tawm tau thawj tus me nyuam nas no kuv muab tsuj lawm tus no mas yog me nyuam moj txi xwb tsis yog nag txom fav. Es peb yuav yuav cai yuav yuav lus ces npaj no tam sim no tshuav Kws Lis thiab nim no Thoo Nim nkawd qhov ntawd. Yog thaum tus hnub twg nej xav hais tias kuv twb tso rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij, tam sim no Kws Lis ne nws muaj kwv muaj tij puas cev tes tuaj hais. Tsis tas li ntawd, Thoo Nim Sky koj ne koj muaj kwv muaj tij, koj kwv kwv tij puas tau tso xov mus rau nim no Kws Lis thiab yog nej yuav hais txog Hmoob li kev li kev cai nej paub paub na. Neb hais tias neb ob tug no zoo zoo no kuv tias neb ob tug no neb tsis tau paub tus twg yog tus zoo na. Kws Lis yog phab ej ces kuv tias yog peb tus phab ej no xwb kuv tsis tau tias yog kuv tus thiab no, nws yeej yog phab ej xab dees los peb yuav tau sib hwm thiab. Tab sis nws txoj kev chim peb twb tsis paub nws sab tod, koj txoj kev chim peb tsis paub tib yam tab sis mas raws li qhov kuv hnov ces Kws Lis los hawv ib zaug lawm ces kuv tias kuv pom Kws Lis cem ib zaug, ho koj yeej cem ntau tus lawm no xwb tij laug Thoo Nim. Tab sis koj yog kuv tus patient ces kuv hais kom mob koj, seb koj puas reach out tuaj kuv nrog koj kho ntag. Mas neb qhov no mas kuv hais ncaj tias koj yog kuv tus patient, Kws Lis los yog kuv tus patient thiab os, neb ob tug no cool down. Tsis tau yog neb zeeg thaum twg cia cov ntse ntse uas peb Hmoob cov niam cov txiv na, khov khov lawv los kho neb, yog tias tsis muaj tus kho li lawm no ces neb reach out tuaj rau kuv, kuv tias kuv pam xeeb tham lawm ces yog neb kam reach out tuaj rau kuv, yog neb yog neeg zoo tiag tiag na. Es qhov no yog kuv cool neb down xwb os, neb txhob rawm sawv los sib tawm tsam na. Npaj no me nyuam nas tawm tuaj lawm ces kuv muab koj tus me nyuam nas koj hais tias loj loj no coj los mus quj me ntsis tso tus no yog moj txi xwb. Es koj yeej tau hawv qees hais tias koj mas yog tus neeg zoo no na, koj yog ib tug laib xwb no koj yeej tias koj tsis muaj niam tsis muaj txiv lawm no na. Mas hais tias leej twg tus tub yog tus tub nas no no neb xav tias nej yuav raws li Hmoob kev cai qhov laus no ces caw tuaj nrog kuv tham, kuv tus xov tooj yog 9207860102. Nej cov tub YouTube no nej hais tias nej tham lus yog yog no tam sim no nej sim noog lo lus hais tias nas los mus tham txog qhov hais tias yog yuav kom nas zam rau lawv no ces kom coj lawv tus poj niam rau nas ua dev ua npua no, kuv tsis xav hais nas cov lus ntawd, nas hais nas nyob rau nas qhov tod na. Nej mloog seb neeg ncaj ncees los mus qhuab ntuas neeg puas hais li no. Ho qhov ntawm Kws Lis thiab nej ntawd kuv tsis tau hais tias Kws Lis yog no. Ob tug no kuv twb tias neb ob tug no kuv paub ib tug twg thaum kawg kiag ib tug yuav txhaum xwb. Kuv yeej paub hais tias yog neb kam nqis nroos nrog kuv lawm ces tus txhaum yuav yog tus ntawd ces kuv tsis xav kom neb ua li no, neb yog me nyuam Hmoob tib yam nkaus ces kuv tsuas yog hais hnyav kom neb paub xwb. Tam sim no kuv xav paub tias peb Hmoob kev cai yav thaum ub puas vawj lawm, es yog tam sim no kuv sawv los qhia no ho puas vawj thiab. Qhov no yog ib qho nuj thai nij uas testify tawm los tias kuv pom tias dab tsi yog dab tsi xwb. Mas kuv tus tij laug Nyiaj Tub mas nws yeej ib txwm coj zoo. Kuv yeej hais ncaj tias kuv mus ntawm nws thaum ub kuv tsis paub na, kuv poj niam wb sib ceg na. Kuv mus txog tod mas kuv xav yuav cai ntsuav xwb, mus txog kuv tij laug tsuas hais tib lo rau kuv tias ua siab ntev, tuaj txog. Nim no kuv hais rau nej tias txhob tuaj hais kom yeej kom swb rov qab mus tsev, chim chim siab los noog tij laug hais mus tsev xwb na, tsis phua txim rau leej twg, nplij lub siab kom rov qab mus sib ntsaub xwb. Mas tij laug Nyiaj Tub nws thaum lub sij hawm ntawd kuv twb chim rau nws thiab, kuv yeej hais tsis dag na, kuv tias ua cas kuv twb chim tag npaum no mus txog es nim no yuav tsis phua txim rau kuv li no na. Yog phua txim thaum twg ces txij nkawm tu hnub ntawd xwb. Neb puas paub li no, peb ua neej nyob tam sim no txhua tsav txhua yam tos kuv pheej lug thiab kuv pheej mam mam hais thiab. Yog yuav phua txim thaum twg ces ib tug yeej yog qhov txhaum xwb. Es neb xav zoo zoo, ib pliag kuv mam los tham dab neeg rau neb mloog na, mas qhov no kuv kom neb cool down os. Tij laug Thoo Nim koj twb tham rau kuv lawm tab sis koj yog kuv tus patient ces kuv tsis tau teb rau koj. Es ua siab txias txias, tsam tus tib neeg cem cem koj thaum kawg kiag ho yog koj tus txhaj nqaj qaum ne. Qhov no na, ho tij laug Kws Lis, tub kwv Kws Lis los tib yam thiab, tam sim no kuv tuaj koj tog tab sis txhob zoo zoo siab thiab. Tus ncaj thiaj yeej xwb, tus nkhaus ces yuav swb na. Mas kuv pom qhov no kuv thiaj los tham tawm lawm ces neb ob tug no cool down. Kuv tham tau lawm kuv tseem tos seb neb cov kwv tij ne puas reach out tuaj mus kho neb li cas. Yog peb yuav ua raws li qhov qub thaum ub xwb mas kuv hais no, yus muaj kwv muaj tij, yog yus tus tub ua tsis yog lawm los yus yuav tsum khiav khuav tuaj mus nrog lawv tham, sib cas lab cas. Tab sis tom tog kwv tij los tsis muaj, ho tom Thoo Nim tod los, Thoo Nim los kuv twb tsis tau pom nws cov kwv tij reach out tuaj thiab. Ces yog nej yog me nyuam yaus nej tuaj sib thab xwb no ces hais tsis yog peb tib co fan rov qab los sib kho xwb mas nej twb hais tias nej sib kho xwb no ne. Kuv hais nkaus li uas nas hais, nas hais tias nej hlub hlub Kws Lis nej thiaj li cem Kws Lis xwb no. Mas npaj no mas kuv tus tsav yeej tsis tau cem nej li tab sis kuv hlub nej tiag tiag, tsis tau hawv qees ib qho dab tsi li, kuv thov hais tias cool down. Es cia kuv thov cov kwv tij neej tsa txhua tus los mus hais lawv zaj xwb, los mus piav xwb, tab sis kuv tso rau ntawd xwb, tab sis cov uas nim no ua ib nqag ib nqag ces tam sim no caum kuv lawm na. Tus hais li cas los muaj ib tug yog xov xwm 52, koj nyob teb chaws Nyab Laj ces cia teb chaws Nyab Laj mam kho koj xwb, kuv tsis kuav ntsej txog koj. Rau qhov tias koj tseem yuav hais dab tsi los koj tham kuv xwb, koj tsis tham koj mus tham kev toj kev pes mus rau cov neeb yaig sab tod lawm thiab na. Ces neeb yaig no nyias muaj nyias na, luag yog ua cas los yog luag. Tab sis kuv yuav los tham txog kuv neeb yaig, kuv los daws qhov no Kws Lis xwb sis mob nej lawm thiab. Es koj mas tam sim no koj kuv yeej paub tias koj thiab nas thiab Thoov niam nej yog ib nkag li qhov kuv hais lawm tiag. Ces rau qhov tias tij laug Thoov niam nws hais li ntawd tab sis nws hais tau ces qhia tau tias yog lawm nej yog ib nkag. Ces es yog hais tias tij laug Thoov niam tsis hais tias tus heev tshaj plaws yog me nyuam nas Moj Txiv thiab yog tus niag uas nim no xov xwm 52 tim koj xwb ces kuv hais rau koj hais tias hnub no kuv pauv koj lub npe koj tsis yog xov xwm. Xov xwm mas yuav tsum yog cov xov xwm zoo. Qhov xov xwm los mus hais koj twb paub kuv tshaj kuv tus kheej lawm na. Ces kuv tsis tau paub kuv hais tias kuv yog cov neeb zoo li koj tab sis koj paub heev koj los piav koj yog Saub ces hnub no kuv tis hais tias nej tias Saub no ces tus tom koj, koj yog Saub 52 no nyob tom Nyab Laj teb. Ces kuv ntsia kiag ces tam sim no kuv hais rau koj qhov no mas tsis tau yog koj ntseeg tab sis koj yog ib tug nyob ntawd, koj kav tsij npaj khov kho tos tam sim no kuv yuav nrog koj tham thiab na. Rau qhov hais tias kuv nyob kuv, kuv tham kuv, kuv tuav koj npe me me, tab sis kuv tsis tau hais phem rau koj li. Koj mus tham txog kuv cov neeb ntawd tag lawm, koj paub tshaj kuv lawm, kuv yog neeb dab tsi los koj paub tag nrho lawm. Yog li no zoo heev. Koj qhov video nws nyob nws ntawd, neej yaig nws nyob nws ntawd, kuv tsis hais phem rau koj, tab sis thaum twg zoo caij zoo nyoog kuv mam tig los rau koj tias koj yog me nyuam Hmoob nyob Nyab Laj ces koj coj tus niag cai communist na. Ces kuv ntsia koj ces yog yuav muab hais ces tsam puas tag nrho peb cov kwv tij neej tsa, tab sis kuv tias kuv tsis hais cov kwv tij neej tsa Hmoob tid na, cov kuv pab nej nyob tim nej muaj coob tus lawm, kuv yog Tsav Yeej. Cov uas nej pom kuv ua rau nej zoo thiab kuv pab nej zoo los nyob twj ywm txhob mob nej txav deb deb os, nej yog ib tsev Hmoob xwb, tseem nyob Nyab Laj teb los kuv hlub nej txhua tus, nyob teb chaws Amelikas los kuv hlub nej txhua nrho, nyob qhov twg los tsuas yog me nyuam Hmoob kuv hlub tag, tab sis yog cov me nyuam Hmoob tsis tsib meej tsis tsib xwm tsis thoob tsib toj nrog niaj hnub nyiam nyiam plaub nyiam ntug no ces zaum no kuv yuav muab zuaj ib teg rau peb saib tso. Yog kuv swb cov niag ka tom no ces kuv mam kho na, nej nyob ob cag saib. Rau qhov kuv tij laug Nyiaj Tub yeej tau hais ib lo lus thaum lawv mus sib tw pab tha na tias tsis xav ua nom los yuav tau ua nom. Yog li no kuv tij laug twb sawv tau los mus ua tau pab tha thiab, yog npaj no kuv tsis xav nrog nej hais los nej muab kuv tso qhov kawg lawm ces zaum no kuv ceeb toom tias tus cov kwv tij neej tsa nyob teb chaws Nyab Laj nej saib os, cov kuv tau pab nej lawm, yog kuv yog neeg zoo kav tsij khaws qhov zoo zoo mus yuav xwb. Ho cov tsis xav tau qhov zoo ntawd cia kuv qhuab qhia me ntsis tau, nej txav deb deb kuv yuav saib tus xov xwm 52 no na, yog Saub 52 lawm xwb na. Kuv tso tes nuv koj ua Saub. Ho me nyuam nas ces koj yog Maj Txi xwb, npaj no koj mag rooj ntxiab lawm seb koj ua li cas xwb. Yog hais tias tam sim no na koj ruam dhau qhov ruam lawm thiab nej yuav hais evidence xwb, tam sim no kuv hais ncaj na, kuv paub hais tias muaj ib tug kwv tij uas nim no koj twb los cem nws tus poj niam hais tias kom koj yuav nyoo nws xwb ces kom coj nws tus poj niam tuaj rau koj ua dev ua npua no, koj cov lus koj kaw koj hauv, tab sis koj tseem tso neeg tuaj mus threaten nws tam sim no thiab. Yog nej yuav report rau tom tas npluaj xwb ces kuv hais ncaj ncaj, tam sim no nas koj khiav npag yej lawm na nas na. Txhua yam neb muaj teeb meem neb sib tham neb xwb, koj twb tias koj yog tus neeg zoo koj tsis nyiam kom lawv tuaj cuam tshuam txog koj poj niam, tab sis koj mus cuam tshuam txog lawv poj niam na. Lawv tso lawv tus xov tooj rau hauv hais tias yog nws muaj dab tsi nrog lawv tham xwb, koj tso me nyuam laib tuaj threaten lawv lawm na. Txhua txhua yam evidence tawm tuaj, qhov no yog kuv qhia rau koj hais tias nas, yog koj paub koj plaub mob ces koj rov qab los apology zoo zoo rau lawv txhua tus xwb, yog koj tsis apology ces zaum no kuv muab koj zuaj lawm no na nas na. Ces qhov no yog kuv qhia rau ntiaj teb paub tias zaum no Tsav Yeej los ces zuaj me nyuam nas ua ntej tso, ho tus xov xwm 52 tid tsis tau txog caij. Nyob twj ywm cool down, kav tsij pw tsaug zog tos. Kuv tias kuv yuav teb koj no, tab sis kuv tham qhov phab npem no tias tuav koj npe xwb, tsis tau txog kuv zeeg los tham koj. Tam sim no kuv tseem tab tom treat kuv ob tug patient xws li yog Thoov Nim thiab uas nim no Nuj Nplhaib nkawd xwb na. Ces kuv tseem hlub neb ob tug no rau qhov tias neb yog tus muaj mob lawm. Mas kuv yuav tham ib qho lus no tawm hais tias, kuv hais ncaj ncaj nruab nrab ntug xwb na. Kuv tham no sam hwm rau sawv daws ces kuv yuav tham rau hais tias, Nuj Nplhaib koj los txhob zoo zoo siab, Thoov Nim los koj txhob zoo zoo siab thiab. Thoov Nim kuv thov txim rau koj hais tias kuv twb cem koj ua ntej ces lo lus no, nej twb tias cem neeg tag thov txim tau no ces kuv yeej hais mob koj kiag ces hnub no kuv thov txim rau koj txhob chim chim. Vim rau qhov tias tsis muaj tus daws neb qhov npam ham no lawm ces kuv thiaj li hais ib yam li koj hais xwb ne, koj twb cem neeg coob tus lawm na. Es kuv nyuam qhuav los cem koj xwb txhob chim thiab ua siab ntev. Tsam tus yuav pab koj, yog koj yog tus neeg zoo tiag tiag koj tseem yog tus nyob ntawm kuv xub ntiag thiab koj tseem yuav yog tus yeej na. Mas npaj no yog hais tias neb ob tug no neb cool down lawm no ces nyob zoo zoo, neb yog kuv tus patient xwb txhob chim na. Koj twb hu tuaj rau, koj twb nim no tso lus rau kuv tab sis kuv tsis tau nrog koj tham rau qhov tias lub sij hawm no tsis tau yog caij nyoog. Kuv tseem yuav tos kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus seb peb Hmoob niam Hmoob txiv peb txoj cai thaum ub 18 xees peb coj los hais tias poj rhawv kab yawm rhawv cev niam txiv ib txhis ua, es yog coj kwv coj tij tuaj lav thiaj tau xwb. Es 22 36 thiab 12 24 36 txoj cai no siv puas tau thiab? Txhua tsav txhua yam zaum no kuv yeej hais tias kuv tsis ruam kuv tsis ntse thiab tab sis kuv nyob kuv kees xwb. Kuv muaj txoj kev hlub ntxiag nyob rau ntawd na. Mas kuv xav pom qhov tseeb hais tias ok qhov twg thiaj yog. Neeg cai ces yeej yog dev npua cai li qhov Hmoob hais xwb os. Mas tam sim no nej mus cuag kwv tij los yeej yog dev npua cai, nej mus cuag nom tswv los dev npua cai xwb, tsis yog cai ncaj ncees lawm na, nej puas paub qhov ntawd? Yog paub lawm no ces Kws Lis koj los cool down os. Tam sim no kuv xam tias koj yog kuv tus patient na, yog tias neb xav tias kuv yog tus neeg yuav pab neb tiag tiag zaum no no ces neb muaj kwv muaj tij yog lawv tsis hais lawm no los neb nyob twj ywm. Txhob rawm sawv tuaj ua tsov rog na, npaj no kuv yuav laij cov me nyuam moj txi no ua ntej tso muab sij hawm rau kuv. Es kuv los theev cov no kom tag, yog tias thaum cov no dhau tas lawm tsim nyog neb tuaj cuag kuv hais tias ok, Tsav Yeej, koj twb hais tau lawm ces wb tuaj koj hais no ces kuv mam li nrog neb tham tom qab. Rau qhov hais tias kuv los tham neb xwb no ces zoo nkaus li cia li mob cov tod lawm na. Ces yog li no neb yog kuv tus patient no ces neb saib os, nyob twj ywm kuv los muab kev ncaj ncees rau peb sawv daws taug tso, yog tias cov me nyuam yaus no yog kuv theev lawv quav ntsej dhia tau tsim nyog hais tias kuv los txiav tau plaub rau neb no ces thov neb mam hu tuaj rau kuv, kuv mam kho neb tom qab na. Es Nuj Nplhaib koj los ua twb zoo xav, Thoo Nim koj los kuv twb thov txim rau koj lawm rau qhov tias kuv hais ncaj qha na, kuv cem koj rau kuv txhob txwm cem nkaus li qhov koj cem lawv thiab xwb na. Tab sis tam sim no no ces kuv tias koj yog kuv tus patient, ua siab txias txias, kuv tsis paub tias koj lub npe tiag tiag yog leej twg, koj xeem dab tsi. Es nej cov lus nej sib tham no, yog kwv tij neej tsa, nej kwv tij twb tsis tuaj lav ces txhais tau nej yog me nyuam yaus nej tuaj sib thab lawm xwb. Yeej hnyav zog rau koj lawm mas hais qhov tias hawv tua neeg kuv yeej paub tab sis mas yus twb ho tsis paub tias luag chim txog qhov nam twg thiab. Es kev ua chim no ces koj ua zoo koj tog, kuv ua zoo kuv tog xwb mas kuv cheem neb tias nyob twj ywm ua siab ntev tos. Kuv qhia rau neb tias peb tuaj rooj teb tim no nej txhua tus nej tias nej tuaj kawm txawj kawm ntse no nej kawm tau qhov twg na los? Kuv kawm tau hais tias kuv yog tus neeg uas nim no muaj mob, es kuv twb yog tus mental illness, kuv mus tom hoo maum los lawm es kuv pom tus doctor cawm neeg zoo li cas. Es kuv yuav los cawm neb raws li tus doctor xwb, kuv tsis muaj dab tsi na. Es tam sim no kuv xav hais lo lus mos lus muag rau neb tias kuv yog neb kwv neb tij ib yam nkaus. Kws Lis los yeej yog kuv kwv kuv tij vim qhov yog me nyuam Hmoob ne. Ho koj kuv tsis paub xyov yog koj xeem dab tsi os, brother Tony Sky, tab sis koj yeej yog me nyuam Hmoob tib yam thiab. Ces txhob rawm kub, neb twb muaj xaiv muaj lus lawm twb tsis muaj leej twg pab tau neb lawm mas peb tos seb tam sim no cov neeg txawj txawj ntse ntse muaj pes tsawg tus tso neb ua siab ntev tos na. Yog neb xav kom neb qhov npa ham no tawm tuaj kuv yeej paub tias ntawm koj los Tony koj yeej chim chim tas zog lawm, thaum chim tuaj ces koj tsis pom koj qhov txhaum li, koj yuav ua kom yeej xwb os. Ho Kws Lis los tib yam thiab, tam sim no koj chim tuaj lawm ces koj pom koj qhov koj yuav ua kom yeej thiab na. Mas neb zoo li no no ces qhov zoo tshaj plaws no ces lub sij hawm no neb kav tsij pais pw tsaug zog, pais ua si, coj family pais cool down for the time being, cia qhov social media no cool down, neb txhob los kov lawm. Es tam sim no kuv yog tus kauv rau sawv daws caum lawm ces puam chawj na, lawv caum lawv. Yog hais tias kuv theev tau cov no tag kuv kho tau ncaj ncaj sawv daws lawm no los neb xav hais tias kuv daws tau neb tiag tiag, tsis muaj kwv tsis muaj tij tsis muaj leej twg hais tau neb tiag tiag, ntuj kawg xub zeb av kawg xub ntoo neb yuav li kuv hais no ces tuaj txog es kuv mam hais rau neb. Yog hais tias ho kub hwv lawm no los kuv twb muab kuv tus xov tooj rau neb na, 9207860102, tsis txaus siab hu ncaj qha rau kuv. Ib tug neeg tseeb tseeb ces tsis yog tham tom YouTube xwb, tham public li no, yog kuv hlub tshua txog neb ntag mas kuv tias zaum no kuv yog ib tug doctor xwb, es neb yog kuv tus patient. Es thov neb ua siab txias txias lub sij hawm no, vim hais tias neb cov follower los mloog neb ntawd lawv tsis yog tuaj tua dej tua taws rau neb na, lawv yog neb tus yeeb ncuab loj tshaj plaws, lawv tuaj tsij tawm rau neb kom neb kub hnyiab xwb, neb yuav tsum nkag siab li ntawd os. Cov tib neeg tuaj ua neb ua ib nqag ib nqag ntawd thaum neb yuav sib tua no lawv tsis tawm tuaj cheem neb li os, lawv tsij tawm tas zog tas zog. Koj tham ces koj cov follower ntawd hais tias, ua li no xwb Kws Lis mas phem npaum no, tab sis Kws Lis mus tham tod los Kws Lis cov follower hais tias, Thoob Nim phem npaum no neb puas pom qhov no? Cool down, qhov no yog qhov teeb meem ntag. Es kuv twb pom lawm, tom kuv cov neeg follow kuv sis kuv yeej tias nej txhob cem leej twg os no na. Es tam sim no muaj coob tus uas kuv tshum tau nab tawm tuaj ces kuv yuav ntaus ib tug zuj zus tuaj. Ces tam sim no tus xov xwm 52 tiv ces yog Saub 52, kuv tis lub npe tshiab rau koj na, ces koj paub tshaj kuv lawm ces koj kis toj kis pes mus rau cov neeb sab nraud thiab os. Koj cawv koj tooj faj cia thaum no zuaj tuaj peb cov txiv neeb yuav tuaj muab koj zuaj ib zaug thiab na. Vim rau qhov koj mus thuam lawv cov neeb, koj thuam kuv xwb tau, rau tias kuv los hais ntob koj, kuv tuav koj npe lawm thiab tsim nyog. Kuv yeej tias xov xwm 52 los yeej ua ib nqag nrog Thoob Nim no ces koj hais kuv li cas los tau tag nrho, koj yuav tha lais kuv li cas los qhov no yog debate xwb. Fair, fair, ok. Kuv yeej twb hais tias peb tuaj rooj teb tim no kuv twb tias tam sim no lawv tab tom los mus run ua presidency ib yam thiab os. Yog li no Kamala thiab Trump nkawd los mus debate lawm ces npaj no kuv los debate nrog nej cov tub YouTube uas cov siab dawb siab zoo los txav deb deb na, tab sis cov nyiam nyiam cem neeg no ces kom tawm tuaj no ces nej tawm tuaj cem kuv, fine. Nej ua kuv cov video li cas tau tag nrho tsis muaj teeb meem, kuv tsis foob nej li na. Kuv yuav los nrog nej debate mus kom txog qhov kawg. Ces tawm tus twg tuaj ces kuv ntaus tus ntawd ua ntej tso ces tab sis no na, koj zeeg seb koj yuav tawm li cas na. Yog hais tias lawv tsis hais dab tsi ces koj dim dawb, hais tias lawv hais ces npaj no kuv yuav nrog koj yuav cai na na. Ho xov xwm 52 nyob cool down, koj twb tab tom muab koj lub xauv tes coj los tso rau ze ze koj lawm thiab, rau qhov tias koj los mus thuam txog cov neeb yaig sab nraud lawm. Lawv tseem yog neeb dab tsi los cov koj thuam thuam no nyob teb chaws Nyab Laj tim koj no na koj hais na. Yog lawv tsis hais tuaj rau kuv kom kuv pab daws ces kuv tsis hais thiab, rau qhov tias koj cem kuv xwb, koj mus cem lawv, lawv twb tsis kiaj ne. Tab sis yog tias raug leej twg leej twg tso xov tuaj txog kuv thiab ces kuv muab koj xauv tim koj ib yam nkaus thiab. Nyab Laj coj cai tim koj, koj nyob tim koj lawv mam li xyuas tim koj xwb, ok. Ho thib no kuv yuav tham mus rau tus tij laug nim no Maiv Kaum na, koj kuj los tham rau kuv, koj yog ib tug tib neeg los txog koj kuj hais ncaj ncees kawg nkaus, koj tias hais li qhov koj xav xwb no, ces koj muab kuv ris lub npe hais tias niag nim no pam neej pam dab no, ok. Es kuv twb tsis tau cem koj dab tsi li tij laug. Es koj yog tus neeg meej pem li qhov koj hais, koj thoob tsib tog nrog tab sis koj tuav kuv npe tias niag pam neej pam dab no. Yog li no, zaum no ces kuv yuav nrog koj tham me ntsis tom qab thiab kav tsij npaj tos na, ok. Vim rau qhov tias koj tuaj nyob teb chaws Amelikas tim no, koj yeej yog tus neeg nyob tim no ces kuv thev khe teb chaws Amelikas tim no ua ntej tso. Es nej txhua tus tshuav tsawg tus ntxiv no ces kav tsij yeej mus ua tuaj na, ok. Peb nyob muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij muaj neeg muaj tsav, yog nej nyiam mus tau Hmoob 18 xeem los kuv phob xab mawm tib si. Ho nej nyiam hais tias peb sib thab niam hauv no saib leej twg tus YouTube tuag xwb los kuv kam tag nrho tib si thiab. Nej nco ntsoov hais tias txhua tsav txhua yam na kuv twb tias kom nej mus mloog thej vaj thiaj li yog xwb. Nej cov no los hais lus ces lus xaiv lus ncua tiag tiag. Nej los ua puas tsuaj puas tsuv kuv txoj kev hlub yog hlub nej txhua tus, kuv tsis xav kom nej los ua li no. Nej ua nej tam sim no koj saib ua txog thaum kawg plaub ntug tuaj leej twg nrog nej tua na, nej puas pom nej qhov dub. Mas npaj no kuv los tua dej tua taws ces kuv yuav tua kom nej cov no txhua txhua tus nej tsis txaus siab los hais ncaj na. Txhob mus zuag kwv, txhob zuag tij, txhob zuag neej zuag tsav li os, txhob cem leej twg, nej thiab kuv peb dim npe txog qhov kawg saib leej twg tus YouTube tuag. Ho qhov niag hais tias nej cem tias kuv pam neej pam dab los kuv hais ncaj os, kuv mam nrog koj tham tom qab. Leej twg pam dab txog thaum kawg kiag leej twg hais leej twg sau xwb. Yog nej ho pom tias tom ntej no nej tig nej cia li pam neej pam dab los qhov ntawd yog nej ua nej ris xwb na. Mas kuv yeej tias kuv meej pem lawm zaum no, nej saib os, Tsav Yeej tuaj lawm tiag tiag tsis swb leej twg li ntag na, swb ces kuv mam kho nej no, ok. 22 36, 12, 22 36 no, ok. Tab sis yog nej swb kuv lawm na ces pais ntxuav muag rov qab pais nrog poj niam me nyuam nyob twj ywm xwb. Ho yuav tuaj tham YouTube no ces tham sab positive, tham lus koob lus hmoov lus xyaum yeej na. Ho nej cov kuv hais no mas ntob nej cov los tham lus phem xwb, rau qhov nej yog cov ua no thiaj muaj ntsuav mas ua ntu zus los mus tsis kawg na. Mas zaum no kuv ua kiag li kuv tus tij laug Nyiaj Tub hais tias tsis xav ntoo mom los nej muab mom rau kuv ntoo ces zaum no kuv sawv los ntoo seb kuv ntoo puas lub mom no tso, ok. Es kuv tham li no xwb, qhov no yog kuv tham tawm hais tias ceeb toom rau sawv daws npaj no peb yuav ua ntsuav mas kuv tsis yog ua, kuv tham lus hais tias kuv yuav los ua tus kauv rau cov no caum seb lawv yuav caum mus txog qhov twg no na. Ok, ces nas ces yog ib tug lawm, yog nas koj txaus siab es yog tias lawv tsis hais dab tsi lawv muaj kwv muaj tij os, npaj no yog tias tus me nyuam kwv tij no nws tus nkauj nyab no na, nws nrauj nyog tseg qaug ces koj dim na. Lawv muaj kwv muaj tij, yog lawv tso xov tuaj ces kuv tuav tau koj zoo zoo ces kuv yuav taug tuaj tom koj tsev, yog koj tsis muaj niam tsis muaj txiv muaj koj xwb ne ces koj tias koj muaj laib xwb no koj twb tso laib tuaj tus no lawm thiab, nej cov laib yuav khiav rau qhov twg, ok? Nej nyiam qws los? Koj yeej hais tias koj tsis muaj niam tsis muaj txiv no na os. Yog koj muaj niam muaj txiv no los koj niam koj txiv yog tias lawv tham tuaj ces yuav tau qhia tuaj thiab, yog leej twg yug koj pab pawg yog leej twg. Ces kuv ntsiab koj ua ntej tso rau hais tias koj yog ib tug tib neeg yeej cem neeg los lawm ntev. Kuv siv koj lo lus hais tias tus coj zoo ces muab zoo rau, tus coj phem ces muab phem rau, ces nas hnub no koj yog tus neeg phem ces kuv muab qhov phem pub rau koj no. Koj phem qhov twg? Koj cem neeg ua ntu zus ib tog tuaj, tam sim no lawv nyob lawv xwb, neb sib tham tsis haum koj mus cem lawv tus poj niam kom coj tuaj rau koj muab ua dev ua npua, koj puas yog neeg zoo na nas? Qhov ntawm koj yog koj ua ces koj ris, koj ua ces xauv koj lawm na nas na. Es tij laug Thoov Nyim, koj txhob kov koj tus loj loj no, kuv mam li nrog koj kho tom qab. Tus no koj yeej tus khov tshaj plaws ces yog tus no ntag, tseem yog tus ntse tshaj plaws no ces kuv saib kuv muab tus ntse ntse no coj los txhom ua ntej tso. Es tij laug Thoov Nyim, kuv tseem hlub koj nyob twj ywm os. Txhob ua pab txhob ua pawg, peb yog Hmoob ib yam kwm li, neb qhov teeb meem tsis tau daws. Yog neb tsis txaus siab, kuv hais neb tsis zoo no ces kuv yuav hais ncaj tias qhov ncaj ncees tshaj plaws ces neb sib nraus rau peb saib seb leej twg yuav tuag xwb no mas, yog neb tsis kam kuv kho neb na, neb puas xav tuag qhov ntawd? Mas kuv thiaj tias kuv tsis tau xav kom neb tuag, yog neb xav xav hais tias kom tuag xwb no kuv mam li tuag theej neb txhoj no, neb puas nco qab lawm? Kuv twb hais tias yog kuv kho tsis tau neb no ces tus tuag yog kuv no na. Es koj tsis nkag siab lawm xwb tij laug Thoov Nyim, es kuv tham no rau koj, leej twg thiaj hais li kuv hais no. Yog kuv kho tsis tau neb no ces kuv mam li tuag theej neb txhoj no xwb. Es mloog qhov no xwb ces sawv daws hnov yeej tau taub lawm, ho cov lus paj lus cua tod, tus pam neej pam dab tsis yog kuv. Leej twg ncauj ntau leej twg sau xwb ces npaj no kuv tig los li no xwb, thov txim rau ntawm koj no tij laug Thoov Nyim na. Kuv tseem thov txim rau koj rau qhov tias kuv twb tuav koj npe, kuv twb cem koj lawm. Tab sis koj kuj los mus tham me ntsis hais tias kom kuv teb koj no ces kuv qhia rau koj hais tias kuv yog Tsav Yeej os, koj nug tias kuv nyob qhov twg no ces qhia rau koj na, kuv nyob rau nim no Sheboygan, Wisconsin. Es yog noog tsev neeg ces cov ciaj ces kuv tsis txhob tham rau qhov tias kuv tsis xav muab cov kwv tij neej tsa saum coj los suam cuam no hauv, tab sis yog ntsuj plig lawm xwb ces kuv tham kawg, rau qhov tias kuv yeej teev hawm cov ntsuj plig no tiag, kuv twb teev hawm koj niam koj txiv tib yam thiab os, kuv thiaj yog tus txawv tiag tiag. Ces qhia ncaj qha hais tias tij laug Nyiaj Tub, Koos Vas Das Nyiaj Tub, nws yog kuv tus tij laug kiag nyob rau tom Stevens Point tod, tam sim no nws nruam sim nws yog ntsuj plig xwb ces kuv tham los seb nej puas mus raws nws xwb, nej yuav ua plaub ua ntug ces mam mus hu nws na. Ho cov saum neej no ces kuv xwb os, es tsis muaj leej twg li. Es tam sim no tshuav Kwv tij neej tsa sab nraud leej twg ho xav hais tias lawv yuav cev tes tuaj no los cev tes tuaj peb mam kho, ho lawv tias lawv saib xwb no ces zaum no kuv ib leeg es nruas rau nej ntaus na. Es txhob rawm kub tij laug Thoov Nim, yog koj yog ib tug tib neeg zoo muaj cai yeej tsis lig na, txhob kub. Ho Nuj Nplhaib los twb yam txhob kub thiab, muaj cai yeej tsis lig. Nim no nyias khav nyias kub zuag ces zaum no kuv los mus tua plaub tu ntug ces kuv yuav tu kom ncaj ncaj nruab nrab ntug tiag tiag. Npaj no mas twb tseg rau uas nim no tus tij laug uas nim no Sherman Fanny ntawd nws twb los ua neeb kho neb tas lawm, neb puas txaus siab kwv tij Hmoob, neb puas tau mloog na? Yog tias neb mloog tag lawm, yog neb twb cool down lawm los it's okay, tsis tas txog kuv zeeg li os. Yog neb chim chim ces kuv ncaj tias neb cov kev chim txhua tsav txhua yam yeej mus cuam tuaj rau kuv na. Neb cem npaum li cas yuav mus cem lwm tus ces tuaj cem kuv xwb, kuv tsis cem neb li. Lub sij hawm no kuv yog neb tus doctor. Yog chim heev no ces cem kuv npaum cas los tau, kuv tsis cem neb li os. Es cool down lub sij hawm no. Es dhau qhov no tod tos kuv mus muab cov me nyuam mos lwj no, kuv mus ua tus kauv rau cov me nyuam aub no seb lawv puas yog aub phais, lawv puas tom tau tso na. Es neb ua txias txias, txog txij kuv los txog lawm ces ciaj kuv ib leeg ciaj tuag kuv ib leeg tuag. Kuv hais li no rau neb xwb. Tsis tau txog caij kuv los kho neb, thaum twg neb txaus txaus siab lawm neb cool down tau neb tias ok, yog koj heev npaum koj no ces wb tsis zoo siab qhov no, wb xav tuaj kiag nrog koj tham, yog tias ua tsis tau no ces neb muab kuv tsuj kiag xwb na, yog kuv hais tsis haum neb na. Es kuv mam li mloog neb qhov paus lus tiag tiag, kuv yuav nyob ntawd mloog, tab sis tsis tau zoo tham ces kuv tsis tau xav muab neb zuag zuag ub zuag no. Tsis ab thib npais los zoo nkaus li neb kub kub, neb tsis nkag siab li lawm. Es nco ntsoov tias cov nyob ntawm neb puag ncig neb cov follow ntawd ces yog cov hais tias sub sum sub sum no rau neb xwb, neb puas pom? Koj tham kiag mas koj cov follow hais tias, Thoob Nim, muab nws ua kiag no no, qhov no wrong. Ho Kws Lis los ib yam thiab, koj tham kiag mas koj cov fan mas ua no no, neb yuam kev lawm, cov ntawd nws tsis hlub neb na, yog hlub neb ces nws sawv los hais li kuv hais no lawm tias txhob ua li neb no. Neb puas pom tus ntawd, neb cov fan ntawd puas ua li ntawd rau neb? Thaum neb chim chim tuaj lawm puas hais tias ok, kuv mam tuaj hais neb. Tib tug tuaj hais neb ces yog tus tuaj hais neb thawj zaug ntawd yog tus no npawg ntawd xwb. Es tus ntawd twb tuaj hais neb los neb twb tsis yuav thiab tus ntawd thiaj li mus lawm ne. Neb miss ib qho big time. Es puas muaj tus zoo li ntawd ntxiv lawm tam sim no na? Tsis muaj lawm os. Ces tam sim no tshuav tus nim no kwv tij uas nim no yawm txiv Fab Nim ntawd nws twb los qhuab ntuas neb tag lawm, neb mloog nws qhov keeb kwm ntawd tag, puas tau txaus thiab? Yog tsis tau txaus no ces ua siab ntev ntev. Yog neb chim dhau ces cuam kuv tas zog tas zog, tam sim no kuv los ev neb cov lus chim na, ok. Es neb yuav cem los txhob mus cem leej twg. Yog chim dhau lawm ces cem rau kuv xwb, kuv ev mus, thaum twg neb zoo siab lawm no ces kuv mam tig los nrog neb tham. Neb yog kuv tus patient ces lub sij hawm no kuv mus take care sab business sab tod ua ntej tso na, ok. Es kuv tham li no xwb, es cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nej nyob twj ywm nej txhob ceeb txhob ntshai na. Kuv tsis yog tus los ntoo mom, kuv yog tus los txhawb xwb, ces npaj no kuv yuav los tua dej tua taws tiag tiag. Es cia seb kuv tua puas tau cov tsub tawg no, yog kuv tua tsis tau los lawv nim no cem kuv tib leeg xwb, txhob mob nej na, ok. Saib xwb, txhob ua Fab Nim thiab, ok, ua kev kawm hais tias ntiaj teb no puas muaj ib tug tib neeg ncaj ncees thiab no. Es kuv ua tsaug ntau rau peb sawv daws, qhov no kuv tham public no tag ces kuv yuav muab cov lus no coj mus tso rau tom YouTube, tso tseg rau tod tib yam nkaus. Txhua txhua yam kuv cov lus kuv tham lus phem lus zoo rau qhov txhia chaw los kuv yeej tsis khiav li na, mas leej twg hais lus zoo rau kuv los kuv kuj nim no hais lus zoo rov qab, tab sis yog leej twg ho xav hais tias ok, yuav raws kom tau kuv xwb no ces npaj no kuv mam li los mus teb nej ib tug zuj zus, kuv ua tus kauv khiav rau nej tua seb nej cov phom 22, 36 tua puas raug kuv na, ok. Ua tsaug, sib ntsib dua, noj qab nyob zoo nej txhua tus.